Það er sírensli. Ég fekk nú pípara til að tengja þetta. Já, já. Og ég geta, þú ekki geta að geta sjálfur. Það hefur verið svo fast hérna og... En þetta er komið undir þag. Við... ættum svona aðeins að létta á mannskapnum eða halda smá reisinn. Það mikið eftir og ég vonast til þess að fólk... til þess að fólk spændi. Volka, volka, mikla volka.